Salut tout le monde, Sébastien Tasmancer, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on fait un petit tech tip. Je sais pas si ça vous a déjà arrivé. Vous prenez une débarque, vous tirez ça à la corde, pouf. La motoneige, ben vous tirez pas ça à la corde. Vous montez une côte, un cap, ou descendez, ou vous prenez une débarque. Vous attirez le gaz au fond, puis la motoneige s'en va. Puis ça révolutionnait, mais là, une fraction de seconde, il n'y a plus d'allumage, mais il y a juste de l'essence qui arrive dans le moteur à haut RPM. Fait que ça fait, votre moteur se noie. Mais là, vous venez de pogner une débarque. Fait que là, prenez vos esprits, vous en venez, puis là, ça s'est passé 15-20 minutes, puis là, wow, prendre une sandwich tant qu'à faire, je vais te pogner une débarque, là, je m'emmène mes émotions. Vous rembarquez sa machine, tire sa corde, il n'y a rien qui se passe. Crank, puis là, ah non, c'est ce qui se passe. Pourtant, ça fait du feu. Le tableau d'affichage allume, mais pas capable de repartir la motoneige. Dans le fond, si vous l'avez naillé bien d'aplomb. Puis là, ben, c'est une motoneige à injection. Fait que là, ben, c'est compliqué à dénoyer. Puis là, ben, je vais vous donner un petit truc. Ben, j'ai pas grand mérite, là. J'ai des recherches que j'ai faites parce que ça m'est déjà arrivé où, tout simplement, j'ai rentré la motoneige dans le garage, puis j'ai juste pesé sur le piton rouge pour pas que ça sente trop l'exhaust parce que les kids étaient dans le garage. Fait que là, j'ai juste voulu arrêter, mais tu sais, j'arrivais quand même assez vite. Fait que là, j'ai passé sur le piton rouge, je serrais la motoneige, mais là, il venait de passer une méchante gorgée d'essence. 3 jours après, je vais pouvoir partir crank, puis là, ben, j'étais pressé. Fait que là, ben, j'ai changé mon projet, je suis pas parti à motoneige. J'ai fait mes petites recherches, puis c'est là que j'ai trouvé, là, avec plusieurs personnes là, sur les internets, comment se sortir de cette boîte-là. Checkez bien ça, qu'est-ce qu'on va faire. On commence par enlever une couvert. Sur le côté ici, vous allez voir, il y a un connecteur, il est plat. Tout le monde sur Internet dit le connecteur plat. Il y a plein de fils là-dedans. Puis il y en a un qui bypass ici. Dans le fond, c'est un courant qui passe pour votre pompe à essence. Ce que vous faites juste ça, je le débrancher. C'est le connecteur diagnostic power. Fait que vous faites juste ça le débrancher. Dedans, vous allez voir ici, il y a 2 pins. Puis ça, c'est la première étape. On va checker bien ça. On va se faciliter la vie. On enlève le hood. De côté. C'est encore un peu chaud. Prenez votre clé à bougie. On va enlever les bougies. Ah, c'est chaud. On en avait une. Et une. Vous pouvez mettre dans notre petit rack ici. On va enlever là. Donc là, on va mettre ça dans le petit truc. On va mettre ça ici. Boum. Bon, comme on peut voir, j'ai enlevé mes 2 bougies. Bon, en avoir enlevé les bougies, ça va nous aider pour quand on va tirer sa corde, parce que là, la compression, ça c'est une affaire, mais les 850, c'est la même affaire. Les 9 heures, faut se redire un peu, fait que les 850, c'est juste une petite bite plus facile, mais c'est quand même assez raide. Fait que ça va vous donner une chance, parce qu'il faut craquer à peu près 10-15 fois. Ça va vous permettre de sortir le mélange d'air-essence trop riche, puis même peut-être un peu d'essence. Puis, ça va vous permettre aussi de remplacer vos bougies ou voir question de l'air. Bien souvent, si elles sont toutes luisantes, ben, c'est parce que voilà, votre problème était là. Le contact est pas capable de se faire. Puis, il n'y a pas d'étincelle, fait que il n'y a pas d'allumage. Fait que quand vous craquez, ben, vous injectez encore plus d'essence, puis ça va pas bien. Si vous n'avez pas de bougie, j'espère, vous pouvez essayer de trouver un briquet d'une allumette, la chauffer, le bout de la bougie le plus possible.
pour être sûr là, d'enlever le plus là, de corps gras ou de mélange d'essence et d'huile. Puis ça va vous donner un coup de main pour repartir. Mais bien souvent, le craquer 10-15 fois, remettez vos bougies. Puis vous allez être bon là, pour repartir. Puis c'est ça qu'on va faire. Et voilà. Donc on va remettre nos bougies. Ah, ça sera pas trop long. Je sais pas si on voit sur le bout, là, mais le luisant ici, le luisant qu'on voit, mais quand la bougie est noyée, mais ça va être pareil aussi sur le bout de l'électrode. Là, la mienne est sec, fait que je suis correct. On va reprendre notre clé. OK. On remet les capes à bougie. C'est ça que c'est bien au fond. On va remettre le capot. Bon, on n'oublie pas de rebrancher. Quand on met le capot, on en rebranche notre connecteur parce que vous allez avoir une drôle de surprise. On verrouille nos pins. On rebranche la pompe à essence. C'est ça qui est bien fermé. On passe du chemin. On va mettre notre panneau. Puis là, on va tirer sa corde, voir si ça fonctionne encore. Et voilà. Ça va ça. Bon, c'est juste un petit truc là, pour vous dépanner. C'est toujours bon à savoir avant qu'après, mais bref, si ça peut vous aider après, avant de tout démonter puis de mettre le feu, ben, je suis content que ça vous aide. Fait que si votre motoneige part pas, on enlève les bougies. Vous pouvez les laisser là, c'est juste un peu plus raide. Mais l'important, c'est de faire sortir un peu de mélange air-essence qui est accumulé, pas air-essence, mais air-huile, qui est accumulé dans la tête du moteur. Puis on tire sa corde 10-15 fois. La version avec les bougies est un peu plus raide, c'est peut-être moins efficace. Mais des fois, on t'accourt dans le temps et on veut que ça marche le plus vite possible. Ben, on peut essayer ça, puis si ça fonctionne pas, enlevez vos bougies, crinquez, assurez-vous qu'ils sont secs, puis pouvoir repartir avec ça. Fait que j'espère que vous avez apprécié, j'espère que ça vous a aidé aussi. Si vous avez des commentaires, des suggestions, gênez-vous pas, écrivez-les, puis on se dit à la prochaine. Bye!